Orgkomitetin oturuşunda Gagauz Halk Topluşun deputatları, türlü kurumnarın temsilcileri, angıların arasında GRT cümnä kompaniyanın öndercisi, pay aldılar. Onnar plana koydular yortulu hazırlanmakları, ne bekleer avtonomiyanın yaşayannarı hem musaafirleri, haberledi Gagauz Halk Topluşun deputatı Dmitriy Manastırlı. Bu yortu günü bizä genä pek faydalı. O yortu bizä sanêrım, ani geçecek pek meraklı. Neredä toplanacek hepsi bizim aksakallar, angıları, sanêrım, ani bizä nicä geroy, ona nicä bizä genä bir legenda da. Da o yortu, sanêrım, ani taa bir seren bizi getirecek te o günä, te o istoriya, taa bir seren annadılacek, nicä geçti, Gagauz kaldı, nicä Gagauz Respublikası kaldıydı ayaa, nicä büün Gagauziyamız biz taa ilerlederiz, gider taa ileri. Sanêrım, ani önemli olacek bu yortu günü. Musaafirlerä hazırlêêrlar göstermää Stepan Topalın adına muzeyindä ekspozitsiyayı, angısında toplu onun rubaları hem türlü işleri. Kulminaţiya sayılêr, isteerim sölemää, ani programamız taa çıkacek özä televideniyada da siz onu göreceniz. Muzeydä, Topalın muzeyindä açılacek bir içer, neredä gösterilecek Topalın rubaları, ölä mi, taa dooru sölemää. Sanêrım, o momentä hem dä taa çok sportin tarafından olacek konţert, hepsicii açıkçası olacek o günä. Yortulu programa bitecek salütlan. Onu plana koyulu taa da genişletmää. Harman ayın 12-sindä geçecek orgkomitetin sıradakı oturuşu. Musaafirlerä şansora hazırlêêrlar teklifleri yortuya yollandırmaa. İrina Karaman, Vlad Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.